Bi kɔn a ŋa̱c wut ni, ɛn na cɛ bi a bath kɛ ti diaal yi kɔn nɛn in term ci raan li̱w. Ma lat kɛ wut ni ba nɛy ni dɔ̱ŋ ci raan diɛn cɛ lɔ̱ŋ ba kɛ bum kɛ wu ɛ culture kɛ nɛy diaal. Ku ni cɛ kɔn kam tek kɛnɛ lia̱a̱. So ti diaal tɔ bi kɔn kɛ ŋa̱c wu ji̱n kɛ ruaar bi ŋa̱c jɛn wɛy bi guut ji̱ kä ram dɔ̱ŋ ci guic ci li̱w. Ɛ duŋ kɔn diaal. Enjoy your life. Ti lät kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n wä bi life di enjoy. Lät di ti kɛ go̱o̱ri yio̱w, all this, ɛ just all ba bi life di bä gɔaa. Thil kɛn diaal bikɛ duɔth cɛn kɛn wi̱i̱ jiɛn bä cɛ whether yi kɔk ŋu mi gɔaa mi ci li̱w anytime bikɛ duɔth cikɛ buk mun, cikɛ buk mun kɛ ji̱ kɛɛl kɛn wä cikɛ ti dup rɛp cɛn ti kɛ yio̱w di 1 trillion US dollar. Cieŋ kɛ kam yio̱w wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä ti kɛ medical issue. Kä cieŋ ci dɔ̱ŋ ci yio̱w tɔ ci kɛn tik dup ci kɛn bi loc kä ŋuɛt kä. Kä ci kɛn juey dee mi ci kɛn dee bi woc kɛ juey mi dɔ̱ŋ a very permanent thing mi ca yɛ dee kɛ treatment. Te diaal tɔni kɛ diaal kɛ just kɛ nanthani. Min di̱n jɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö tik di bi yop a gɔaa. Di luaac nööŋ a lia̱a̱ la ca liŋ mi dan kä ji̱th Bible. Okay, ci ji̱th Bible kura ni kä Nuer way of Nuer history diaal kiɛ Nuer cultural life la cieŋ kɔn. Ci ɣöö di wi̱di̱n diaal ba jɛ Bible ɣöö ŋäc kɔn kɛ bat ɣöö ci kɔn kɛ connect kɛ Christianity way ci dhɔran destroy. Nɛ mɔ jɛn dee lar kɔn a ɣöö nɛ rik diaal kɔn a liŋ diaal tɔn kɛ part of, we are part of nature. Anything ba happen, whether ciek na guam gua bi na dhil liw, whether ciek na guam jiɛk, the same thing. Guam wec mi tekɛ wec, cieŋ wec mi tekɛ democracy liw na, wec mi tekɛ ko̱r bi na dhil liw. Anything pɛrɛ. Tek wec muɔ̱ɔ̱n, a time kɔn diaal kɔn temporary human. You gotta enjoy your life. Jɛn gɔaa bi jɛn happy. What we are doing right now, we are enjoying life. Mi lät kɔn right now, I'm enjoying life right now. You are enjoying life. Time ti kɔn thin kɛ next 30 year ba history bi wi̱ni jɛ kä ciar mi di̱i̱t mi dan kui̱ mi dan 50 years ago mi kɔn ŋut kɛ tek. So tɔtɔ we are recording our life history. Ruac kɛ social media, we are recording life history. Ci kɔn mi nyɔk jek, we are enjoying life ko ŋut kɔn young people right now. So make sure that anything mi lät kɔn, we let mi nhɔki, we ni, we kä party, we kä event, we all this, we are walking around, you are enjoying life. Ti kɛ trip kɛ thurbil kɛ ri nhial, we are enjoying life. Tɔtɔ ca bi nyɔk jek gua̱a̱th cɛn kɛl kɛ part of life mi ŋuɔ̱n a kɛ kuɛ. Okay? So tek wec muɔ̱ɔ̱n mi ci understand a very simple, ci bi dual kɛ duɔɔr bin bi lat kɛ nhiam bi life bi enjoy. Du na liɛp wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n thilɛ thram doth. Ku nature cak na cɛ na cak ku bi jiɛn ci na bi cieŋ permanent. Duŋ ŋuan bi dhil li̱w. Lia̱a̱ ɛ duŋ ni diaal. Li̱w jɛn, li̱w diit, li̱w kɔn kɔn human, li̱w anything bi daap rɔ li̱w. Okay, whether cɛ jɛny tek 200 years bɛ dhil li̱w. Why we die? Thil clue, I have no clue. Thil ji̱n ciɛɛr di wi̱cdɛ tiath ko ciɛɛr dee ŋa̱c ko brain tek limitation, tek wa pek thin. Cɛ ti diaal cɛ ŋa̱c. So te kɔn diaal bi kɔn ŋa̱c rɛy tɛɛk. Okay? Bikɛ kɔn ŋa̱c rɛy tɛɛk wun nɛ, enjoy your life. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti kɔn thin ɛ. Kɔn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ca moc kɛ di lɔaac, ɛ jɛn kul guec tëëk ko̱r nyin ŋuan. Ca yar. Tëëk thuk duëli kiɛ döör ti go̱o̱r ba nɛy kiɛn ba kɛ thuk ɛ näk. Mi la ja liŋ tëëk World War Two, World War One kiɛ World War Two te i̱ tuɔɔk ni wal ci na li̱w. And then liŋ, kɔn a liŋ tëëk World War Three mi tuɔɔk. World War Three cɛ rɔ tuɔɔk. But kɛn major country tin bi wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n moc kɛ ko̱r mi di̱i̱t kɛn kɛ ni rum. Mi wuu rum cäŋ kɛl la jɛn bi kulɛ ŋa̱c ɣöö ti World War Three cɛ tuɔɔk. But ciɛ World War Three ɛ ko̱ri kiɛn kɛn ni di lɔ, ni te power kiɛn ni di lɔ tin go̱r bi wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n control ɛ ko̱ri ɛn. Then bi kɛn ɔ connect kɛ World War Three kɛ World War One. Ko̱r bi tuɔɔk kɛ World War Three, and then ci ba World War Three West kɛnɛ East bi yieth tɔn. Kä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tekɛ ko̱r. Guic mec diaal ya tɛth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, guic Russia kɛnɛ Western countries, Russia kärɔa kɛnɛ West. Kɛ Russia, China, North Korea, Middle East. Ci rɔ unite against the West. Jɛn kul wi̱i̱ West, ti mec kɛ naŋ US, mec kɛ naŋ kä Asia lɔŋ, kɛ ŋäc kɛn bikɛ yieth kɛ China kɛ Russia. Wukɛ kɛ ko̱r bikɛ yieth, ko̱r mi di̱i̱t bɛ tuɔɔk, bi na yieth kɛ nuclear. Gua̱a̱ bä pɛn thi̱n ɔ ca yɛ bök ba yɛ thuk, bi na rɔ näk. So wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ba transform kɛ population jɛ di̱t kɛnɛ in di̱t lɔc, kɛnɛ in dɔ̱ŋ tekɛ power, guic kɛnɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bi na yieth. Kɛ ɣöö tëë ni go̱o̱r bi kɛn power bi kɛn control, cɛ go̱o̱r bi kɛn bi power ni wä kiɛn. US cɛ go̱o̱r bi power bi jiɛn kɛ jɛ. Cɛ ŋa̱c power bi jiɛn, but cɛ go̱o̱r bi jiɛn. Kä bɛ dhil jiɛn. Mi guic China cɛ rɔ rial kɛ Russia. Kä ŋuan kɛ Korean cɛn kɛɛl mi wä rom China Russia wä rɔ mat bi ŋa̱c yiëth kɛ. It's gonna be too very difficult. Russia tekɛ power, China tekɛ population, cäŋ thilɛ power, but tekɛ population, tekɛ power too. So nɛy ti bikɛ yiëth, US kɛn China kɛ Russia bikɛ yiëth, Europe bikɛ yiëth kɛ Russia and China. It's coming. Bɛ tuɔɔk. Ti yit la liŋ ti ni ku kɛn support ti kiɛn moc kɛ mɛc bikɛ yiëth, yiëth ni kɛn. But major war bikɛ rom bɛ tam naŋ. But it will come, but bi na yiëth kɛ nuclear. Jɛn ni bikɛ nɛn ba buri kɛ nuk, so bi na rɔ thuk. Ko̱r cɛ bä jɛ, cɛ bä te run nyin ŋuan, bi na rɔ thuk. And then bɛ rɔ capture. But bi ni ŋuan bikɛ li̱w. Ko̱r ba tɛth Middle East, Africa. A wä kä China area mɔ, jɛn du na yiëth thin Russia. Northern Europe. Jɛn gua̱a̱th bi na yiëth thin. Europe bi na yiëth thin, Asia, Africa. Jɛn gua̱a̱th bi ko̱r bɛ di̱t thin. So that's why jɛn kul guiy wun ji̱n bi rɔ rialikä. Financial bi rɔ rialikä. Kɛ bɛ tekɛ tam cäŋ kɛ bi dhil tekɛ yio̱w. Ba li̱w yio̱w ni ba useless. You gotta have your own food, bi kuän bi rialikä. Kuän, not yio̱w. Bi kuän bi rialikä. Mi ti kä Western world gua̱a̱th mɛ, bi ŋa̱c bi dhil ti kɛ house. And then bi kuän bi a kɔki dry food, ruth kɛnɛ all this, bikɛ stack, bikɛ a tɔw. Ko cäŋ kɛ bɛ dhil tuɔɔk, yio̱w bikɛ a meaningless, bi thil yio̱w kuän, bi yäŋ nɛ kɛ trash. But nɛy ti tekɛ kuän cikɛ nɛy liŋ li̱n, ku kɛn nyiŋ kɛn stack. Ku kɛn duel kɛn stack kɛ kuän mi kuut. Okay. Ko cäŋ kɛl bi yio̱w bi kɛn meaningless, bi thil yio̱w kuän. So future tiɛt jɛ. Future la ya tiɛt kɛ cɛ go̱r bi cieŋ kui̱ci mi lɛ rɔ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. That's why listen to the news, read the newspaper. Cua la nan tɛ ni kä social media. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ very expensive right now. Kä kuän cɛ kuɛ. Kɛ kui̱ ko ci nɛy diaal wä kɛ pɛl. Ko nɛy diaal wä kɛ pɛl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, it mean bi na yiëth. Ko thil nɛy ti ba cam. A jɛn bi tuɔɔk right now wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. So cuanɛ kot kä nan tɛ ni kä social media. Pay attention kä news ti la kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n is not good. Okay? Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n is not good. Be ready, be prepare. In case mëë ci tuɔɔk mëë dan mëë ci piny tekɛ juey. Coronavirus tëë di ni ca thuk ni diaal ca kɛ gɛk kɛn ɣöö ca kuan ca kɛ thuk. Ɛn ci ɛn mëë dan. Mi World War III tuɔɔk kä jɛn wɛy bi tuɔɔk kɛ jɛ thil mi cɔal i̱ Walmart bo̱o̱th thi̱n. Mi thil i̱ kuän mi ci rialikä dhɔru, that's it, bia li̱w. Kä di kuän kɔk kɛ $1 million. Mi ti kɛ yio̱w. 1,000 di kɔk bread. 1,000 di kɔk cak. 1,000 US dollar di kɔk cak. Mi ci cak jiɛk kɛ 1,000 di kɔk. Do you understand? Ciɛ liŋ na mi ci understand? So a time kä mi ti kɛ duel mi ci kɔk ti kɛ hours. And then bikɛ stack tin dry food, bikɛ tɔ̱ ruth, you know, bikɛ kɔk, you know, bikɛ tɔ̱, bikɛ tɔ̱. Ko ci run wɛl ruth, te wa with it. Cɛ bi jiɛk. You gotta have a future. Cua lan a kɔn lan nan thin wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n jiɛk. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ bɛ expensive. Kuän ca very, very expensive. Tamɛ gas price, everything kä Western world, particularly kɔn ɛ te kä Western world. Everything ca very expensive. Lɛti kɛ tu, ni yi ŋuan lɛti kɛ tu jab. Ci kuän cɛ rɔŋ. Rent is going up. Apartment pɛr kɛ house mi a kɔk. Everything is too high. Cɛ gɔaa kä United States tam ti diaal wekɛ gɔaa jiɛk. Everything is not in good position. So gɔaa ni wek bi na prepare, cɛ gɔaa bi na ba time spend kɛ social media ko ci riaŋ, wi̱i̱ ci riaŋ kɛ gɔaa mi ci ruac, ci duni ruac ko ca cɛ wi̱i̱ ŋuɔk jɔr. Nan sɛn ci kɛn gɔaa wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n wek gɔaa jiɛk. So take care for yourself. Ni future wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ta̱a̱ tek wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Guic gaatku. And then you got to save some money. So ɛn nɔmɔ jɛn dee lar kɔn. So cuanɛ lamɛ liŋni kɛ news. Wër bi newspaper bi kɔk bi kuën. Bi liŋ, bi pay attention, bi tekɛ 1 hour duel bi ji̱ TV, CNN, BBC, or kɛ radio, NPR, bikɛ liŋ dee lat kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Bi politic lat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bi understand. So that bi dhil tekɛ understanding wei wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n wi̱i̱ di, wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cɛ gɔaa. If you don't know, wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cɛ gɔaa. Ko̱r jaak thi̱n bɛ tuɔɔk. Ca ku thuŋ tuɔɔk nɛy in dɔ̱ŋ thil power. And then bɛ tuɔɔk kä nɛy in dɔ̱ŋ tekɛ power. And then wee tuɔɔk bi cua major war ba cu ŋa̱c ku ci wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tekɛ ko̱r. All right. So ɛ jɛ nɔ. Ɛn i̱ cia thiaŋ mal yɛn diaal, cia bak mal yɛn i̱ diaal tɔni ci lɔc na tɛɛth. So tɔ̱ kɛn dee lar kɔn ku ne guan bi kɔn tekɛ understanding kɛ wee lat ti lat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cɛ go̱r just bi nyuur baŋ than a thikɛ news na liŋ. You gotta listen to the news. You have to listen to local news kɛ wee du wee ti thin bi liŋ ma lat kɛ rɔɔdɛ. Bi tekɛ time 30 minutes, at least 30 minutes bi liŋ kɛ ma lat kɛ rɔɔdɛ kɛ city. The crime, all this economic, or anything. You gotta listen to the news all the time. Cu just bɛ kɛ social media wi̱c cuɔ̱ŋ nhial dun kuëth. No, this is nonsense. Okay, so long time. So mɛn dee ben kɛ jɛ kɛ ti nyuŋ wan dee ruac kɛ kui̱ Ethiopia, bä ruac kɛ kui̱ South Sudan, wi̱i̱ni diaal kä Africa. Ci kɔn mi ci kɔn ŋa̱c kä Africa. Kä state of country of Cameroon. Tëëkɛ election ni ti tuɔɔk ŋi̱i̱c jɛ fall by wut di̱i̱t in daan tëëkɛ 92 years old. Cameroon ɛ country kä Africa. Ca election ca lat. 92 years old president a jɛn cɛ win. 92. The entire cabinet kɛn i̱ dit jɛn ba däk a wä nhiam. I̱ jɛn cɛ win. Kui̱ ɛ kɛn mɛ campaign. Kui̱ ni mɛ lɛ rɔɔdɛ. I̱ cɛ win. Leadership kä Africa jɛn duee nɛ kɔn. Africa ni cikɛ te ko̱ri ni kɛ leadership. Mi ci ji̱ ci go̱o̱r bi jiɛn wi̱i̱ kɔam. Mi ci wi̱i̱ kɔam bi constitution bi ciɛ. Kɛ mɛn go̱o̱r lɔcdi jɛ. Mɛn tekä Uganda, mɛn tekä Cameroon. Wi̱i̱ diaal ti kuäär bɛ jɛɛny kɛ gua̱a̱ bɛɛr ciɛ go̱o̱r bɛ rɔɔd woc. 92 years old Cameroonian president ni nyɛ ni cɛ win. Run kɛ 92. Ruacdɛ mi ci liŋ di li̱w kɛ tok. A jɛn kul guic ŋuɛni diaal kä Cameroon kä capital kä city ni diaal. Ci kɛn ka protest right now. Lɛ kɛn di run diaal mun. 92 years old jɛn cɛ win. Nɛ mɛ jɛn the eight term. Tëëkɛ run di. 43 years, 43 wi̱i̱ kɔam. 43. I think a 43 kiɛ 42. I think wi̱i̱ kɔam 1982 wala 81. That's too long. Kɛ riŋ wi̱i̱ leadership kä Africa. Leadership Africa ni. Jueydan kä Africa ɛ leadership. Min yɛr Africa cɛ bi develop min guiy nɛ diaal cikɛ jiɛn wäk kä Europe bi li̱w yiër kä la wä lɛ nɛ bi wä li̱w yiër. Jɛn same thing te Cameroon, jɛn te kä South Sudan, jɛn te kä Uganda, jɛn te anywhere in Africa. Thilɛ kuäär mi wi̱i̱ kɔam kɛ ɣöö bɛ life nath bɛ transform. Ɛn kuäär wi̱i̱ kɔam kɛ ɣöö bɛ transform ni life family ni kɛ. Kɛnɛ immediate family. Kɛnɛ supporter kɛ. 92 years old Cameroonian president ni jɛn ni cɛ win. I̱ go̱o̱rɛ nɛmɛ eight term kiɛ seven term, I don't know. Seven term kiɛ, I think eight term. Ɛ eight term. Run ti 43 wi̱i̱ kɔam. Bi ŋu lɔ la nyɔk. 92, anytime derɛ li̱w. Leadership kä Africa. A jɛn jueydan a nɛ kɔn. Ku Africa ni kɛn kɛ leadership kɛn kɛn understand. By the way, Western country ka kɔn ram ci jɛny wi̱i̱ kɔam ku go̱o̱r kɛn interest diɛn dee wi̱c mɔ. They are looking for their own interest. Israel kuɛ Cameroon support. Ku tekɛ interest mi jɛ kä Cameroon. UK, US, wi̱i̱ diɛ Western country, they are supporting Cameroon. Old president. Ku kuɛ resource ni country kä kuɛ kɛ lɛ kam ji̱ wɛth. Ba kulɛ keep wi̱i̱ kɔam ku ca bi joc. Israel kuɛ wi̱c mi support too much ku tekɛ interest kä country kä Cameroon. 92 years old. I̱ jɛn i̱ cɛ win. Leadership jɛn jueydan kä Africa. Leadership jɛ la jueydan. A jɛn däk South Sudan. Bɛ Kenya, bɛ Uganda, bɛ däk soon. Ku min bi tuɔɔk Uganda, it gonna be crazy. Ku kɛn leadership ti la jiɛny wi̱i̱ kɔam ci kɛn ko̱r ni wi̱i̱ diɛn kɛn a gui̱n ni wur ɛmɛ lät kɛn ɛ gɔɔyɛ. Yio̱w ni jek raan wee ku jal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ku ti̱i̱ kɛ yio̱w ci kɛn a ci raan a go̱r bɛ jiɛn. Ci kɛn a thilɛ kɛ ai thilɛ kɛ cɛr ku leadership ta thi̱n ɛ ciɛ dundä. Ciɛ my family own company. Ɛ duŋ country kɛ kam jɛ ku ta̱a̱. Ci kɛ na understand until ci gua̱th ben ba yɛ yi yu näk. Ba gaat ku juɔc raar ba yɛn ba yi kun kan. Ci kɛ na understand. La kɛn wi̱i̱ understand mi ca too late. Ci protest te Cameroon right now. Ku kɛn ŋuɛ̈ni diaal lueen diaal muɔ̱ɔ̱n. Wut mi ben wi̱i̱ kɔm ɛ ka̱n nɛy ni daap. Ɛ tam lɛl nɛy ni dɔŋ mi jɛn i̱ cɛ win. No, bakɛ li̱w. Ci nɛy ɛ go̱r. Protest lat ɛ Cameroon right now ɛ very too much. Cɛ yiet in kɛp lo̱k kɛn li̱eŋ than wut di wun di dueen wiee. Ŋuɛ̈ni diaal kɛn dap kɛn nɛy. Ɛ tëë wi̱i̱ kɔam ni wal. Ci nɛy go̱r bɛ te wi̱i̱ kɔam bɛ dhil jiɛɛn. Leadership yɛn juey in na kɔn kä Africa. Ku Africa ni kɛn leadership kɛn understand. Youth kɛn la tribalism. Youth kɛn la source of income. Kä leadership wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ wee ca gam in rialikä. Ɛ ɣöö ji̱n, ɛ ji̱n lɛɛt mi lät in naath kɛ. Ci lɛn rɔɔdu kä. Mi wi̱i̱ kä leadership ti kɛ nyiŋku, ti kɛ your own benefit, ti kɛ your own business, ti kɛ yio̱o̱ku, ti kɛ your business mi ku operate kɛn ben kä politics. Mi go̱o̱ri kuäär ti kɛ yio̱o̱ku ci bi go̱o̱ri yio̱w. Go̱o̱ni kɛ ku wi̱i̱ li̱w cäŋ kɛɛl kä ji̱n kuäär mi gɔaa ba ciötdu ba lath kä ŋa̱t kä ŋa̱t ba gɔaa ba ŋa̱c. Ba i̱ ciöl building, ba i̱ ciöl university, ba i̱ ciöl airport, ba i̱ ciöl anything, ba i̱ ciöl ba monument ba lath kɛ kui̱du ku go̱o̱ni kɛk ku cäŋ kɛɛl bi gaat gan ku bi lɔr nɛy ti gɔw. This is the meaning of leadership. Ci bi go̱o̱ri yio̱w. Tëëkɛ yio̱o̱ku ti pɛy kɛ ji̱, ji̱n tëëkɛ yio̱o̱ku. Mi guic ji̱ kä Western world kɛnɛ wi̱i̱ cop ca go̱r yio̱o̱k go̱o̱r ni kɛk. Mi guic ji̱ Trump cɛ wi̱i̱ kɔam cɛ go̱r yio̱o̱k go̱o̱r ni kɛk ku ɛ millionaire, ɛ billionaire. Cɛ go̱r yio̱o̱k. Ni kɛ president mi dan ji̱n ca bä pɛy. Ku tëëkɛ yio̱o̱k ca jiök kuoth ni government. Yio̱o̱k ba kam ji̱ bi kɛ donate. Kuoth diaal bi donate thin. Yio̱o̱k diaal la donate cɛ ka youth. 400,000 a year. Cɛ wä go̱o̱r ni yio̱w wee go̱o̱r kɛk kä Africa. Go̱o̱r ni kɛk mɛ däk South Sudan. Mɛ däk wee dan ni mocɛ ko̱r kä cɛ bi thuuk bɛ thuɔk kä wee cɛ Salva Kiir cɛ jiɛn kɛ ko̱r. Ɛ jɛn di luaac kɛ nɛy diaal tin te kɔɔth Salva Kiir ca lɛn ti kɛn support Salva Kiir wun mi gɔaa. They are supporting Salva Kiir ku wun mi gɔaa ku cɛ ka allow to loot public fund. That's all about it. Mi guic ram mi ku Salva Kiir support mi Nuäär. Mi ruac ala wut nɛ Nuäär. Mi tiek Nuäär mi guic ku Salva Kiir support. It's all about corruption in ca allow to loot public fund. Bɛ ji̱ appointed to be governor, bɛ ji̱ appointed to be county commissioner, bɛ ji̱ appointed to be what? Any department. Nhɔk ji̱ ku cɛ ji̱ moc kɛ la̱t mi kual yio̱w. Kä South Sudan tëk ram dee lar mi tëk brain. I̱ la̱t ɛ for the people. People ku lɛ li̱w ni ciaŋ. How lɛ ti kɛ people kɛ government job. Kua ilɛ fɛy ko lɛ ti lat kä South Sudan ram lɛ lat. Kual kɛ yio̱w kä pɛy kɛ kɛ. Double. Yio̱w ti kam kɛ ji̱ kɛ pay kɛ yio̱w ti kulɛ wä kual. Yio̱w ti nɔŋ di la duɔ̱ɔ̱r di la ŋuak kulɛ wä kual kɛ kɛ pɛy ji̱. Double pay. Thil kɔn mal South Sudan, but bɛ transform kɛ ko̱r thil ram ŋaakɛ. Ku mi jiɛɛk mi ca tuɔk, wec mi ca tuɔk mi jiɛɛk la guut la bɛ guut la mi jiɛɛk. Bi mi gɔaa kulɛ ben after ci mi jiɛɛk ci jiɛɛk. Ti diaal la kɛ rɔ South Sudan kɛn diaal bɛ ala major war can happen. Bi na rɔ näk bɛ ni ti bom bom bɛ kɛ näk bi ciɛny kulɛ tuɔk. Wec mi ca tuɔk kɛ jiɛk ba dhil kan dɔmac bi na rɔ thuk. Ba system mi jiɛk ba jɔc ran kɔ. Thil diɛn thil gua̱a̱k wun na kɛ jɛ. Puɔ̱ny freedom kä bee ci na kɔn liw. Mi go̱o̱r yɛn justice bia kɔn use ni violence. Ku system mi jiɛk ti wi̱c ɛ violent. It has to go through violence. Ɛ jɛn lɛt wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. South Sudan thilɛ government, thilɛ democracy, thilɛ system mi gɔaa. Therefore, ta̱a̱ nath gööl ni mɛ kuɛ Salva Kiir keep kɛ power. But bi na dhil ŋɔ̱a̱ŋ. Ɛ ni ŋuan cikɛ te understanding. The only solution ko ni diaal bi unite. Te go̱o̱r kɛ ko wec ca country ca kɔn kam bɛ ran. Mi lät kɔn independent. And then kɛn ti wi̱i̱ kɔam kɛ cuɛ kɛ ji̱ ka̱a̱cni. Lät kɛn business. Mi guic i̱ population kä South Sudan cieŋ na kä UNMISS across the country. Mi wi̱i̱ kä Uganda bi nɛy diaal ji̱ bi ŋa̱cni ɣöö ji̱ South Sudan ka kä Uganda. Mi ji̱n bi kä Kenya bi ŋa̱cni ɣöö ji̱ South Sudan diaal ka kä Kenya. Mi ji̱n bi kä Ethiopia bi ŋa̱cni ɣöö ji̱ South Sudan ka kä Ethiopia. Which are empty. Ram te thi̱n. Ni yi ŋuan cieŋ refugee camp inside South Sudan. Kɛnɛ wi̱i̱ diaal cieŋ tin te kɛ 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 South Sudan. Thil ram ti wi̱c. Ni diaal kɔn kɛ cuɛr ɛn ɛ ram mi lɛt under Salva Kiir ɛ cuɛr. Wan kac kɛ. Mi kul guic title kiɛn diaal tɔ cɔl kɛ rɔ Excellency, Honorable ŋa kɔn diaal. This is kɛ cuɛr cuɛr kɛ. South Sudan thil ram la honorable. South Sudan thil ram dee jiök Your Excellency. Your Excellency in looting and killing people. Kɛn title diaal tɔn kä South Sudan thil ram ku thil ram pit. Cikɛ pit kä South Sudan. Title diaal cikɛn pit kä South Sudan. Honorable. Cikɛn pit kä South Sudan. Honorable, to be honorable ŋi̱i̱c jɛ. Ram te di. Ci ram mi kual i̱ yio̱w. Ci ram mi cuɛr. Ram mi lät ni mi gɔaa ka̱n kä country diɛn ba cɔl honorable. Mi lät kä parliament. Mi ci mi la guic ni min yier wec. Ni ciaŋ ba dhil ti thi̱n. Jɛn ba ji̱ kuany every 4 year kiɛ every 5 year ku lät i̱ gɔaa kä parliament. Ku lät i̱ kui̱ na. Duel gɔ̱rkä, duel wal, caari, transportation. Kɛnɛ inɛ tɔn mi pay yɛn, mi pay kɛ kui̱ kɛn tɔn kɛn diaal. A ji̱n ku la national MP. Ku pay kɛ kui̱ position ku department ku whole mɛn every different department mi cɛ issue ciɛ guic. Mi di yɛr wec. Bi jɔwr bi kam nhial. Bi ku la honorable ku pay kɛ ray nɛɛni diaal. Kä South Sudan dee nhɔk ni title mi ca luäŋ kɛ lɛni. Dee nhɔk ni title mi ca luäŋ kɛ lɛni. No. Title diaal cikɛn pit kä South Sudan koth ram pit to be honorable. Ku kɛn ɛn ɣöö ji̱n bi ji̱n member of parliament. Go̱o̱r ɣöö ba ji̱ dhil kuany kɛ tet ca ji̱ bi appoint on people. Ni yit kui̱ ji̱ ba ji̱ appoint bi wä lät kɛ kui̱diɛn kä ci lät kɛ kui̱ lät rɔɔdu kɛ. South Sudan department ni diaal. To be governor, to be president, to be member of parliament kä state kɛnɛ federal, to be president. Department ni diaal tɔn go̱o̱r ba ran kuany ti election. Bi dhil campaign ba ji̱ kuany kɛ election a jɛn go̱o̱r government kä South Sudan kɛ South Sudan tëëkɛ 64 tribe. Ca na di appointed. Kone iti jiɛk ti cuäär ba kä appointed lät kɛn ro̱o̱diɛn ikä. Mi guici ko̱ri diaal rɛy Nuɔɔri rɛy diɛn kani kä Equatoria. Näŋ na ro̱o̱diɛn. Kɛ ɣöö thilɛ kuän mi ro̱ŋ kɛ ɣöö thil ram lät kɛ kui̱ na thilɛ government. Mi ji̱n member of parliament la dun ni ciaŋ guiy yɛn ni country economic wise. Bia let create. Bia insecurity bi yɛn keep down very low. Bia let create duel wal ba ɣar yalikä ba car yalikä ba tekɛ transportation kɛ nhial kɛnɛ piny. Ɛ jɛn lat member of parliament. Ɛ jɛn lat dun ko kuany yɛ tet ko bia na lät ikä. Ci wi̱i̱ kä parliament ko wi̱i̱ lät rɔɔdu kɛ wi̱i̱ lät naath kä kuany ji̱ kɛ tet ko lat ɛmɔ ci lat du. Ci permanent position ɛ temporary dee ji̱ look kɛ next election ca ji̱ go̱o̱r. Ca ji̱ dee hire. Ku any position mi kuan na within through election la wä kuany ji̱ kɛ tet bi campaign. So bi lät ɛ gua̱a̱ ku go̱o̱r jɛ second term bi win. Ku go̱o̱r bi win bi lät ɛ gua̱a̱. Any incident mi ci tuɔɔk kɛ rɛ area ku represent bi dhil show up. Ci run today. Ci na yieth ci na rɔ näk kɛ du na duŋ fiini duel wal ɛ bɛ lack of hospital. Ɛ job du you have to go there bi wic bi area bi wic. County mi ku represent ne ji̱ kɛ diɛl wä duel wal wic kɛ county diɛn. You don't have a hospital kä county kä ji̱n a member of parliament. Nɔmɔ a lat nɛn ti cɔal kɛ MP ni member of parliament kuany ji̱ kɛ tet kä county du kä state du. Ba ji̱ kul naŋ kä national parliament kä Juba. Kiɛ ba ji̱ naŋ kä national state parliament. Mi lɛti kä state. Lät in naath kä ku kuany ji̱ kɛ tɛt. But mi lät in rɔɔdu kä kua ji̱ appoint on people. Ram mi kua appoint lät in rɔɔdɛ kä. Ram mi kuany kɛ lät in naath kä. That is the difference between a government through democracy kɛnɛ anti-government structure system. Any system under Salva Kiir cɛ based on democracy, based on appointment. How did he governor appointed? How did he county commissioner appointed? How did he member of parliament kä national level he appointed? How did he local government di appointed? Wi̱i̱ ɛn dee appointed to be a governor kä Upper Nile State. For what? Why we can campaign rɛy kä ŋa̱t kä ka̱n ni diaal kä Upper Nile State? I have to campaign. Jɔwdä ba liŋ. Ɛŋu go̱o̱r ben governor kä Upper Nile State? Bä wä campaign rɛy diɛn kani, rɛy Jikäny kɛɛliw, rɛy bä wä ni rɛy Shuluk, wä kä Maban. That's my area. Mëë cop rɛy kä Maban bä campaign, I want to be governor kä Upper Nile State. Ba thiec ji̱ news ni, ɛŋu go̱o̱r ji̱n governor? Bɛ lat. Ɛŋu bu lat dɔ kä mi guiy mi ka̱n lat a previous governor? Bɛ lat. Mi ci jɔwdɛ ca nhɔk, mi election ben kä ca kuany, ɣöö ma latdɛ ci na kɔn ben. How they would know from nowhere? I̱ ba appoint to be governor, ba ben honor. No. That kind of system cɛn dee lɛ thin. Ɛ lo̱k ɛn ci kɛ nɛy kɔ̱kiɛn lo̱k system mi tia gɛn democracy. Ca dee lɛ thin. Kin ɣöö ca dee appointed to be governor. Ca dee appointed to be county commissioner. Ca dee lɛ thin ku dee ŋa̱c dee lar ɣöö system mɔ anti-democracy ca dee lɛ thin. Ɛn bä campaign ba kuany kɛ tɛt. You can never appoint me. Only if ji̱n president, ca ji̱ kuany kɛ election, bi cabinet ni ku bikɛ appointed, dɔ̱ŋ bi appointed. That is the way ɛn bi raan appointed ku ba ji̱ kɔn a elect first the people, your cabinet bikɛ been appointed. Nɔmɔ jɛn appointment. Ba ji̱ kɔn kuany first bi cabinet ni ku bikɛ appointed. But governor ca ji̱ dee appointed. MP kä parliament, kä national, kɛnɛ local, ca ji̱ dee appointed. Kuoth diaal tɔni through election. Guic South Sudan, ca dee ruac kɛ anti-democracy. Ku South Sudan tëë kɛ 64 tribes. 64 tribe. Dee na appointed through, dee ji̱ kuany through appointment. A ji̱n dee ku kɔn ji̱ Arab kɛ jɛ kɛ ɣöö lo̱k kɔn anti-democracy kä Sudan. Kɛ ɣöö rui̱ni kɛn minority Arab African. Rui̱ni kɛn through overthrowing. Kä ro̱o̱diɛn kua kɔn lɛ use kɔn ɛn ca̱a̱r ku la ji̱ wec ti ŋuan kɔn. A ji̱n ɛ no̱o̱ŋ ko̱r. And then mi ci South Sudan ca country. How the system mi ci na näk dee nyɔkɛ lɛ la symbol of South Sudan. Think about this. Democracy näk ɛ naath, a jɛn ɛ thuk kɔn yieth kɔn kɛ Arab kɛ long time ni kɛ 1955 before Sudan independent. A quest for democracy ɛ yieth naath kɛ Arab, against Arab. Ɛ mi ci kɔn wä kɛ South Sudan, how the system mi ci na näk. Jɛn ni ŋuan jɛ kɛ thuk dee nyɔk lɛ la symbol of South Sudan. For what? Kɛn kɔn li̱w, bi na li̱w. Lia̱a̱ beginning South Sudan, ku ɣöö ji̱ people of South Sudan, ci kɛn system Salva Kiir ci kɛn ɣɔr. Raan ba ji̱ kuany kɛ tet. President ba kuany kɛ tet. No parliament bi president bi appointed. That's why South Sudan power ba distribute between federal and state. Within the state, bɛ dhil tekɛ county power. Bi ji̱ county bikɛ commissioner, bi kɛn kuany mi bi kɔn wot, bi kɔn lɛt kɛ that kind of system. Power ba distribute. Jɛn la̱t kɛ. Power ba distribute. Ku kɛ kɔn 64 tribe ti kɔn different culture, lo̱k na ro̱diɛn wal, kɛ kɔn tribalist ti lo̱k rɔ. Min dee kɔn unite as South Sudanese only through democracy. Ba power distributed. Thilɛ federal government bi involved kɛ state power. Only if something is not right, bi federal kulɛ intervene. Ji̱ state kä bikɛ governor in kɛn kuany, bikɛ dhil tekɛ state constitution, bi ji̱ state kä bikɛ vote kɛ their own constitution. Bi kɛn a draft, bi kɛn a put into form of a referendum. Only state resident, they will vote. That's why bi ro̱o̱d change, resident bi change. Mi cieŋ kä Upper Nile State, ran Upper Nile State. And then dee wä kä Jonglei State, dee wä thi̱n. And then kiɛ dee wä Central Equatoria State. Mi 1 year according to constitution of that state, and then residence bɛ change. A jɛn system go̱o̱rä kä South Sudan, ŋu lo̱k jɛ mɔ, kä jɛn nɛ yieth na agnara. The problem is that the element of SPLM, ji̱ SPLM tëë te kä buc, nikɛ tukdiɛn kɛ ɣöö bi na yieth kä Arab. They are not fighting for democracy. From John Garang a yäŋ tëë tɛɛk. Dee kɔn wot kä the same system kɛ ɣöö ti diaal dee lät kä John Garang. John Garang cɛ go̱o̱r Sudan division, go̱o̱r ni unity of Sudan. Mi ŋut kɛ tëk ci kɔn dee däk piny, dee rɛ go̱o̱r ko̱r kɛ ɣöö ba Arab bek juɔc raar. Di nɛy ji̱ SPLM diaal tin ci kɛn fight kɛ South Sudan to be a democratic state. Objective diɛn a new Sudan. Mi John Garang ci li̱w ta̱a̱ ci lɔcdiɛn ci la wä cɛ kɛ moc kɛ jɛ lɔaac. Ci kɛn lät, ci kɛn mi gɔaa go̱r. Lät raan rɔɔdɛ yio̱w. A jɛn kul guic ci kɛn wä ci kɛn yar. Riwdiɛn diaal ca yio̱w di ŋuan ca kual kɛn yio̱w di kɛn kual ci kɛn invest kä South Sudan. Bikɛ jek ka̱a̱k kä Kenya, bikɛ jek kä Ethiopia, bikɛ ni kä Arab country, riwdiɛn diaal kä Western country. Kɛ ɣöö ci kɛn lät kä country, lät kɛ kui̱diɛn. Ɣöö ŋäc kɛn bikɛ ba. Lɔcdiɛn thilɛ kɛ lɔc wec, ni kɛn lɔc cuäärkä. That's why thilɛ kɛ mi gɔaa mi go̱o̱r kɛn bi kɛn la dee wec. Sometimes mi läti kɛ kui̱ wec a yäŋ a ji̱n cuɛr. Yio̱w tin tin kual bikɛ invest kä country. Bikɛ invest kä Central Equatoria, Upper Nile State, Northern Bahr el Ghazal State, any state of choice nhɔk i̱ bi yio̱w bi invest in your own business, then go̱o̱ri bi operate kä state go̱o̱ri. Business bi operate bɛ na hire. Ji̱ South Sudan bɛ na lɛ thi̱n. Kɛ cikɛ ni diaal tɛl a lɛt kä government. You can be a good looter. Bi jɔm ni bi create bi na hire inside South Sudan. Ba yio̱w ba kɛ invest inside South Sudan. Thilɛ yio̱w naŋ raar. Yio̱w diaal ca naŋ raar ni lɛt kɛ SPLM from John, from Salva Kiir all the way. Ca yio̱w diaal naŋ raar. Wakɛ invest kä Kenya, kä Uganda, kul bi, and Uganda economic is booming. Kenyan economic is booming. Ethiopian economic is booming because of South Sudan money. Nɛy rɔ dee wec ruac. Ram lɛt kɛ kui̱ wec, ɛ ji̱n member of parliament. I̱ ji̱n ba i̱ cɔl honorable. And yet, thilɛ duel wal mi ci tɛth dee wec in dɔ̱ŋ ku represent. Business ci operate dee wec ku represent. Gaat ku ci kɛn gɔ̱r dee wec ku represent. Nɛy tɔ̱ni di kɛ cɔl kɛ lɛt government. Wec lɛ gɔaa kɛ yio̱w, ba yio̱w diaal ba keep inside, ba secure tight. Thil diaal mi naŋ raar kä South Sudan, thil yio̱w kua wire, only government. Ba yio̱w wire kɛ government mission. Ki businessmen ti ŋa̱c ki ba yio̱w wire tëëk mi lat kɛ mi ŋa̱c kɛ government. Ba ka allow ba yio̱w ba wire to wec dɔ̱diɛn. Ku tëëk mi go̱o̱r mi ŋa̱c kɛ ya ŋa̱c kɛ government. Yio̱w ba keep inside. Bi business kul boom kä South Sudan ba lät diaal kul create. Cikɛ nɛy diaal cikɛ dee lät kä lät government. Cikɛ nɛy diaal tin ŋäc kɛ gɔaa. Cikɛ nɛy diaal ŋäc kɛ politics. Majority kä country ci na diaal lät government. Lät na private sector. Ba company ba create. Company pi̱i̱ni dee create kä South Sudan. Dee na lät thin. Duel wal ɛ company mi di̱i̱t. Kɛ li̱w na kä dam mɛn. Kɛnɛ diaal dee kɛ lät thi̱n mɛn kɛnɛ wuni tin ca di na lät duel wal. Police department wa tëë yio̱w diaal. Dee yio̱w la thi̱n dee ni diaal recruit. Agriculture kä South Sudan dee lɛ la very big dee ni diaal lät thi̱n. Company ŋuan. Company kuan. Ɛŋa wal tekɛ brain mi dee kɛ car kɛn i̱ diaal tekɛ Salva, te an lɛt an dee Salva Kiir. Liek kɛn rɔ̱diɛn kɛ yio̱w, liek kɛn rɔ kɛ biey kɛn kɔk kɛ thor biɛli. Ti kɛn kɔk ti thil car thurbil mi kɔk jɛ kä thil car ɛ meaningless. There has to be a highway. Mi riŋ na kɛ high speed ko machine ta̱th jɛ ko bɛ dhil riŋ ɛlɔ̱ŋ. Mi ca gɛr ɛlɔ̱ŋ bɛ jiɛk. Car guay ko bɛ engine kɛ la part of the engine kɛn diaal bikɛ dhil lɛt. It mean ba drive kɛ at least 2 hour every day. Kɛ 30 minute ɛlɔ̱ŋ bi gɛr highway bi thurbil bi kulɛ lɛt. Thurbil ko ri tɛth kɛn thil highway. What is the meaning of to have a car? Nɛ kɔn kɛ cuɛ womanizer, liar, criminal. Ci kɛn pit kɛ title to be honorable. Ɛn raan mi lɛt under Salva Kiir. Meaningless. Ci kɔn gaat Nuäär ci wecdan community dan. Ci kɛ ni di ku demand kiɛ ku claim to be fighting for democracy. Ci kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n ni kɛ gua̱a̱ bɛɛr ɛn mɛ lät kɔn mɛ. Ku based on our culture. Ni wal. Ni kɛ long time during birthday wä ni mɛ tuɔk wä ba Sudan ba country. Ci kɔn cuɔ̱ŋ kä position of democracy. Ni kä Juba Conference 1947. Ci mi pay tok. Mi tekɛ bi lɛth. Bi lɛth bi jiɛn. Bi ni kɛn bi kɛn nyɔk take over. Ku tekɛ bi lɛth ɛ Nuäär culture. Ni ɣöö Nuäär cieŋ kä democracy, cɛ cieŋ kä mi anything mi ti a gɛn democracy ci kɔn a go̱r. Anything against democracy ci kɔn a go̱r. Culture an based on democracy. Mi ŋuan kɛ kɔn, ku kɔn i̱ ŋuan make to be Nuäär. Bi kɔn a assimilate kɛ ciɛndan gɔaa. Mi ŋuan kɛ kɔn, mi wi̱i̱ ti kɔn kɛ Diɛŋkani, ti kɔn kɛ Bɛr, ti kɔn kɛ Chinese, ti kɔn kɛ Buny, ti kɔn kɛ nɛy diaal. Thram lo̱k kɔn. Ŋuan kɔn ku ci kɔn ŋuan ku da ko̱r la purely Nuäär. Ŋuan kɔn ku kɛ culture an gɔaa. Bi naan ben bɛ ciɛndan bɛ nhɔk ban Nuäär. Culture an mɛ ɛ based on democracy. Thram ŋa̱a̱kɛ. Ca päl. Ca luɔ̱ŋ. Anything mi ci kɔn lar. Ca päl. Wecɛ mɛ South Sudan ba ruac kɛ democracy. Ram lo̱kɛ kiɛ nhɔkɛ jɛ. Thilɛ gua̱ wecɛ jɛ. Thilɛ ram mi ba appointed on people ni kui̱cɛ. Kä ca ŋäcɛ people. Raan bɛ ruac bi campaign ba ji̱ nööŋ kɛ min ci lar. Mi käni kuany, your message is not working. Community an kä puɔth ti cɛn ti kɔn thi̱nɛ. Ɛ ɣöö community mi ca tok ni ti weak kä politics. La entire community la ja yɛrɛ. Nɛ kɔn ti te nhiam kä politics. Tekɛ kɛ juey. Riwdiɛn thilɛ kɛ Nuɛr value. Raan lɛni duundɛ mɛn mɛ go̱o̱r la jɛn. Cɛ ɛn ɣöö bi ji̱n somebody ci lɛt kɛ kui̱ min bi jek. Lɛt kɛ kui̱ nɛɛni diaal. Bi cuɔ̱ŋ na, bi cuɔ̱ŋ nɛy diaal kɛɛl. Bi kula somebody. Nɛ kɔn mi tekɛ nyun, la tekɛ nyun, kɛ nyun nyuɔn kä politic kɛ ɣöö riwdiɛn diaal. Lɛ ram rɔɔdɛ kɛ. Raan ɛ kac raar kɛ ɣöö dɔ̱ŋ ci thil lät. Bi kulɛ kac raar kɛ ɣöö bi lät kulɛ jek mi ji̱n threat kä system. Ku ji̱n politic kä South Sudan bi reveal. Mi ca guic ji̱n threat ba ji̱ kɔn bin kɛ piny bi loc jɔk. So mi guic ji̱ community kä politic. Ɛ ji̱n juey thoŋ kɔn. Kä ground kɛ ko̱r thilɛ kɔn problem. Kä political community ca yiëk ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ ji̱n juey dan ni kɔn. We have no problem kä ground. The White Army. Dee ni kɔn general kɔn tin jaku lɛ scattered ku thil kɛ good politician ti ku unite. They are not the problem. Problem dan political community. Nɛy diaal tin jiac kɛ ro̱o̱diɛn ni kɛ politician ni, they are not fit in political position. They are not fit. They are lying. To be a politician, mi car jek la wä yɛn politician kä community. Bia dhil jal kɛɛl. Ci di jal kä rɔadu, tëëk mi lät di kä rɔadu. Mi ku yɛ ram mi lät kä rɔadɛ. Inɛ nɛ bɛ luɔ̱ŋ. You are not that person, that kind of person, ci politician. Politician la ja go̱r ba mat kɛ ram mi däman. Kä politician ca pek kui̱ kɛl. Mi cɛ duɔ̱ɔ̱r lo̱k kä ŋak ca ŋot thi̱n bikɛ compromise. Bikɛ luny gua̱a̱th kɛl. Mi gui̱c inɛ kɔn ci ji̱ kɛ la politician ni cuŋ ram mi kɛ cuɔ̱ŋdɛ. Min ku la benefit kä diɛŋ kan kua kɔl näk kɛ jɛ. Tha̱a̱ŋ in kua lɛ youth ci kɛn ŋäc against their own community kɛn ɔ nhak ni jɛ. Kɛ ji̱n ca ji̱ moc kɛ lat Salva Kiir bi wä dɔŋ ni nɛ, I'm working for the government. Kɛ wi̱c mi tɔt youth kɛ ni ji̱ against your own community. Ba ji̱ youth mi ca ji̱ guic ca ji̱ lo̱k nɛ kun ba ji̱ put aside ca ji̱ go̱r. Ba ji̱ moc kɛ lat mi tɔt. In ku nhɔk kiɛ lo̱k jɛ up to you. Ca ko ca ŋa̱c ca ji̱ lo̱k ca ji̱ yar ciöp ca ji̱ yar kɛ ji̱ dhɔaarun. Ɛŋ lɛli ji̱n lo̱c jɔk ca ji̱ go̱r. Bi system cu lo̱k ko ca ji̱ lo̱k. Bɛ lo̱k go̱r nɛy kɔ̱kiɛn ti nhɔk kɛ community diɛn bɛ ku lo̱k youth nyɔk. Ɛ jɛn politics kä youth Ja̱a̱ŋ against us right now. Cɛ gua̱a̱ bɛ naŋ nɛmɛ. Ni luak kɔn lan den kun wel ja̱a̱r ni ti gɔw. Kɛ jɛn rol kɔn tin tha̱a̱ŋ in ti kɛ li̱w kɛ tha̱a̱ŋ in tamɛ jiɛl kɛ ja̱a̱r liɛn kɛn i̱ den dɔ̱ŋ ca kɔn riaw ni kɛ piny. Kɛ ŋäc kɛ jɛ tekɛ Nuɛri tin. But ni ci ben kä political position kɛ community kä kɔn. Ni ti jek la politician kɛn dial. Look at them. Ka under Salva Kiir ca kɔ nyɔk dɛŋ ni. Ca kɛ use against their own community ko bi kɛn kulɛ jiɛk ci kɛn understand. Area mi kɛn kɔn puɔ̱ny de ko jɛ la juɔc dan ɔ bi nɛy ti thol luɔt ci kɔn bi cuɔ̱ŋ kɛ kɛɛl. Ban political community alikä. Ci ram mi jal kɛ jal bikɛ jal kɛɛl ko objective diɛn ɛ kɛɛl. Then what is the point ko pen ko bi ben gua kɛɛl kɛ Nuɛr jɛ la politician ti against Salva Kiir. Ko politic, it doesn't mean you be attacking yourself, against yourself, yɛn community kɛɛl. That's not the politic. Nɛmɔ kuɛ wec. Ciɛ dee mi la cɛn ŋak cɛ look cɛn bi ruac kɛ jɛ, I don't like to talk that person. That's not a tone of language, a tone of politics. Thilɛ politician dee ruac kɛ ruac mɔ. Only if ram ciɛ politician. Thilɛ politician la cɛn bɛ pɛl. Ram la rɛ cɛn duɔ bɛ pɛl. It's not a politician. Politician ruac kɛ reasoning. Bɛ duɔ look bɛ compromise kɛ raan. Ko the tool of politics go bia unite. Community Nuɛr mi di̱i̱t mɛ. Ca kɔn dhɔt ni diaal thiek kɔn because of politician kɔn tin cɛ kac kui̱c, cɛ luny raar, cɛ loc rɛc, cɛ kac nyɔk, cɛ loc jɔk, cɛ wen, cɛ ɣɔŋ dɛɛr. Ca kɔn ni kɛ 2013. Ci kɛn keny kui̱c, ci kɛn keny, ci kɛn defect from Salva Kiir, ca Nuɛri bɛ näk. They campaign, ca na recruit ku bi na yieth kɛ regime ci kɔn näk. Run da̱ŋ wäl later cikɛ loc jɔk. Lät kɛn recruit mɛn Salva Kiir jɛn the only president. This is the political prostitution based on personal interest. Those people cikɛ politician. I mean, ram mi lät kɛ lat mɛ is not a politician. Kop thilɛ politician mi dee ciɛ nin ba̱ny piny kanɛ mi liŋ. Ɛn ni ram mi ji̱ la politician bi dhil cuɔ̱ŋ kɛ dhɔrun all the time, rɛy kä mi jiɛɛk, rɛy kä mi gɔaa at the same time. Thilɛ politician di community dee abandon. Bɛ kulɛ wä cuɔ̱ŋ kä system mi näk ciɛ mani, bɛ kulɛ wä cuɔ̱ŋ jɔ system mi näk ji̱ dhɔriɛn. I̱ bɛ rɛ position to be a politician. No. Politician cuŋ kɛɛl kɛ dhɔriɛn. Kɛ dhɔrun ni kul kual dap thin ni kul jiɛk. Who are you? Nhiam guɔth mi. Ba you use the one tɛɛr cɛ nhɔŋ ni ji̱, use ni ji̱ yɛrɛ ni community doing through you. Ɛ cɛ ŋa̱c. Dee yi moc kɛ yio̱w ti wan ni ti kɛ business, it mean nothing. How did you the millionaire? When community dun cucɛ. When ca nɛɛkun cakɛ näk. La cuŋ kɛɛl kɛ naath. Duŋ ja̱a̱n ɛmɛ very simple, long, very easy, one, two, three. Mi na cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ lɔc nuäär tin jɛn rɔl te go̱r ko̱r ri dueli let kɛ det yak ta̱ŋ genyɛ. Ca yoni gat diaal William Nyuɔn Bany den tek tek ni yɛ rot ni ma tim ni. Vision diɛn ɛ ber ɛ Nuer vision. Duŋ ina wä kɛ mɛn go̱o̱r kɛn ci kɔn thuɔ̱k ni wal kɛ kɛn diɛn kan den very simple. Ku gat guur mi mat yɛn wec kɛɛl. Mi ci ruɔl an nyiethkä ci go̱o̱r ni mac ci go̱o̱r ni ruac. Wi̱i̱ mɔ näk nan rɔ diɛn jɛ nhon solution näk nan rɔ. Ci raan dee convince mi lät mi jiɛɛk ruac mi gɔaa. Ram mi lät mi jiɛɛk bi convince kɛ ko̱r. Simple. A jɛn just wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n lɛ na. Kɔ min nueer mɛ bi lät ji̱ raan mi ji̱ ram mi thilɔt mi ji̱n buɔc bi lät ci bi yar kɛ bi riaŋ through gua̱n tɛɛr mi näk nueer. My friend. Nueer community di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ca bi luɔ̱ŋ destroy system Salva Kiir. Ala puɔ̱ny thuk mi lat kɛ nueeri. A jɛn bia winner. Ku mi tɛ̈r kɛ mi dan nueeri wun nɛ bi na dhil tekɛ South Sudan independent. Area mi jɛ nueeri jɛ thuk nueeri bumbum jɛ thuk. Guudɛ cɛ win. Right now we are in South Sudan as a country. The next thing in din jɛn permanent thing in can achieve. The reason of independent. Ŋuɛ tɛrɛ. Bi kɔn tekɛ country mi cuali South Sudan ba ruac kɛ democracy. Mi tekɛ rule of law. Today min tin wɛ yɛ pɛl South Sudan ba ruac kɛ rule of law. Through democracy. A jɛn lany mɛ ya bä pɛl ra. Ca bä ca thil wä within. Min nɛy di bɛ näk bɛ näk. Ca bä pɛl. Whether tëëkɛ tha̱a̱ŋ Nueeri ja kɔk ti bi wä ma bi wä mat kɛ system Salva Kiir bikɛ dhɔr in destroy. You can never destroy Nuer community through this kind of line. Ku ca ɣɔn ni ŋuan kɛ gua bɛr is not gonna work. Ci thuk Nuer community ŋuan ɛlɔ. A wi̱c mi community mi di̱i̱t ŋuan ji̱kɛ. A ca dee min riaw a gaat ti cɛk wi̱diɛn ti ca use against their own community. Just for their personal gain. Bä rɔɔdɛ nyɔk a tiɛɛr duŋ South Sudan thilɛ gua̱a̱k wee thi̱n. But mi dee la̱r kɔn yɛn gaan wee ti tin jek ciɛ jek la politician ni. Bi cuɔ̱ŋ kɛ cuɔ̱ŋdu ki your own movement kä rɔaadu. I̱ ji̱n chairman. Ki your problem ɛ Salva Kiir ŋäc yɛn ɛ jɛn problem dun. What is the min dee ra thiec ji̱, what is the point kɛ na moc group ni ŋuan? Kä kɛ yɛn Nuɛri. Bi di moc kɛ movement du kä rɔadu kɛ yɛn Nuɛri. Kɛ your common enemy ɛ Salva Kiir kɛ kɛ yɛn Nuɛri. Kɛ ŋäc yɛn ɛ ca kɔn kɛ 2013 ca kɔn genocide. What is the point to be divided? Bi ram cuɔ̱ŋ cuɔ̱ŋ de la ja car ji̱n politician pi. Bi cuɔ̱ŋ cuɔ̱ŋdu. I̱ cɛn ɛ mat kɛnɛ ŋa? Kɛ ji̱n ɛ ji̱n politician. You are not a politician. Thilɛ politician dee cuɔ̱ŋ ɛ cuɔ̱ŋdɛ. Ma lat kɛ ŋak kiɛ jɛn the same thing, ma lat ɛ jɛn the same thing. What is the point kɛ bia cuɔ̱ŋ go̱o̱l? Politician la ja go̱o̱r lät kɔn kɛɛl, lat ma lat ɛ jɛn the same lat. Ma lat ɛ jɛn the same lat. Lät kɔn the same thing. What is the point kɛ bia na ti go̱o̱l? Manɛ dhil mat. Ko mat a jɛn joc gua̱n tɛɛrun. Ta̱a̱ gööl cɛ gua̱n tɛɛrun cɛ joc. Cɛ joc. Mi kɔn ben ta̱a̱ kä mɛn gua̱c kɛ Nuɛri kɛ Riɛk Macar. Ci personal Riɛk Macar. Nuɛri thilɛ kɛ personal kɛ Riɛk Macar. Issue dan kɛ Riɛk Macar, how the way he handle politic against Dinka. A jɛn our problem kɛ Riɛk Macar. Thilɛ kɔn personal issue kɛ Riɛk Macar. Jiök ni jɛ take a time for peace, take a time for war. From John Garang to Salva Kiir, a jɛn Dinka ni yɛ kɛl. Cɛ go̱r ruac go̱r, go̱r ni ko̱r. Riɛk Macar cɛ tekɛ position of war. A jɛn bi ŋɔl lat kɛ ko̱r. I mean, a jɛn bi ŋɔl lat kɛ peace. What peace? A jɛn the division Nuɛri min jiɛn kɛ Nuer General Court Riɛk Macar. Mi guic late kɛ det yak, late taŋ ginyɛ, late bi li̱w nyɔn ba̱ny gaat diaal bum buɔ̱m. Tin ci dee mi li̱w baaŋ ka̱n mi gɔaa achieve. Ɛ vision of Riek Machar, vision of peace mi thil gua̱a̱r naŋ kɔn thi̱n. Thil kɔn personal issue kɛ Riek Machar. Ɛ how he handle politics. Ɛ ɣöö ti diaal mal, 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 go mal, mal. When? Yani mal. Ni a lar wal ti kɔn i̱ di go̱o̱r go̱o̱r ko̱r kɔr a thil mal lɛn cɛn tekɛ mal kɛ regime John Garang kɛ regime Salva Kiir. Thil mal mi go̱o̱r kɛ go̱o̱r ni ko̱r. Ko̱r ni tin ya kɔn dhɔl. Mɛ lät kɛn a kam Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ja̱a̱ŋ ci kɛn lät ni kam, ci kɛn lät ni politic. Lät kɛn ni kam Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ja̱a̱ŋ. Raan mi lät ni kam, mi lät ni tribalism bi use kɛ wɛy go̱o̱r ba wä lɔcdɛ. Ci dee go̱o̱r mal kɛ run diaal, mal, mal. Mɛ mi ci mal go̱o̱r. Tëëkɛ mi go̱o̱r mal kɛ mi ci mal go̱o̱r. Mi lat kɛ John, Salva Kiir jɛ lat kɛ John Garang jɛ the same system lat kɛ ni kɛl. Nɛ yi tini kɛ meaningless people. Cikɛ nɛ dee kɔn tam wuth kɛ kɛ. Nɛ thil kɛ democracy agenda. They cannot even handle the country. They just enrich themselves through looting. Cikɛ nɛy di dee te wi̱i̱ kɔa. But ci Riek Machar moc kɛ window. Issue dan kɛ Riek Machar ci personal issue. A political handling. How you do politics. Ɛn ca kulɛ yiɛn. Kua ilɛ yiɛn ji̱ ram mi la ni thuɔ̱k. Ci rɔ di humiliate your community, ci humiliate kɛ your political vision, kɛ your political standpoint la lat ŋɔak. Ci rɔ di humiliate kɛ rɔ du. Ti kɛ ja̱ŋ dee Nuɛr yiɛn bɛ Nuɛr yiɛn kɛ yiɛn da. Ɛ lɛ ni na mɛ da ni mɛ ci mal lɛ mi ɛ trap in. Kuay lɛ wä yɛn bikɛ mal. Kä mal tuɔk lat jɛ kɛ ɣöö ba ji̱ trap in. Kä i still ci guic. La yɛ lar kɛ duɔr ci ja liŋi. I think diɛw jɛ ci dun jɛ guut. Mi la Riek Machar aŋa ji̱ tɛm mi guic a diɛw jɛ ci wä guut kä jiɛɛr. But ni mɛ ci kɔn guic Riek Machar ya jɛ kɛ ci jɛ nɛn, that's not a way of politics. Ɛ duŋdan ɛ Nuɛr humiliation, ci Riek Machar humiliation. Kua humiliate ni Nuɛr, entire Nuɛr community. Ci duŋ Riek Machar. Banɛ diɛl kɛ system kɛ ko̱r. Thil mal mi go̱r kɔn. Kä Nuɛr tin jäl kɛɛl kɛ Salva Kiir kɛ less than 1% kä Nuɛr population. Ɛn li̱w kɛ. Dee na ŋot kɛ tok. Ci thil ram ji̱ li̱w. Ku kɛ meaningless. But kä politic bi ŋa̱cni ciaŋ thilɛ entire community mi la jäl kɛɛl 100% thilɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ni diɛŋ kani diaal ca Salva Kiir support. Ti group diɛŋ kani lo̱k Salva Kiir. Cuanɛ focus kä nɛy ti dɔ̱ŋ jäl kɛɛl kɛ Salva Kiir kua kɔn humiliate kä kɛ Nuɛri. We don't care about them. Ku kɛ meaningless in terms of Nuer population. They are nothing. We are the majority. A yɛn thuŋ ni Riek Machar i̱ political i̱ thuɔ̱k. It doesn't mean that i̱ Nuɛri ji̱ thuɔ̱k. Riek Machar jɛ gua̱r jɛ tuay, ca kam Nuer support. Military power kä Nuɛr ca kam jɛ. But cɛ mishandle. Power i̱ duɔthɛ ba la karat diɛn mi Nuɛr bi South Sudan transform, not Riek Machar. Ku ca kam power. Nuɛr community ni mɛ thilɛ problem. Teni politician kɛ problem. Mi cir ji̱ la good politician kɛ Nuɛr community ŋut i̱ kul pen kuäärä. Kɛ kuäärä Africa ca jek kɛ Western style, political style. I̱ democracy, i̱ ba i̱ kam kuäär ku la di thuɔk. Cɛ lɛt kä Africa. Africa la di politic kä ti may te cam. Bi ro̱o̱d connect community du. Community bi thin bi rɔ connect jɛ 99%. Bi leadership jɛ kä Africa. Mal kɛ Salva Kiir a delay tactics, a waste of time. Nɛ mɛ time ku bi na wäŋ kɛ lɛp ci na bi ŋot kɛ wut nɛ lat kɛ nɛ the same thing. Nɛ mɛ wi̱i̱ gua̱c jiääk. The entire Nuer community nɛ kɔn diaal cuc kɛ cakɛ la kä system mi lat kɛ kɛn diaal kan iku bi kɔn te kä system mi jiääk. Regime te kä Juba thilɛ power ti jɛ lɛ baŋ ba kualɛ gaŋ Uganda kɛ mɛc kɛ kor. Gaŋ jɛ ɛ Uganda. Just kɛ dualɛ kɛ Nuɛri. Kä tekɛ kɛɛl kɛ Nuɛri. Ala wi̱c muɔ̱ɔ̱n ti kɔn thi̱n ɛ nyɔn nyɛɛl näk na rɔ̱diɛn. Thilɛ mi ca yɛ näk bi yɛ na näk. Ɛ yɛn lät wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Thilɛ justice. Justice bia jɛ go̱r ɛ yɛn. Thil ram bi ben bɛ yɛ kam justice. Your own justice bi go̱r ji̱n. Through any means necessary. So kä kɔn ka Nuɛr. Kä kɔn ka Nuɛr. Ci kɔn focus kä kɛɛl. Kiɛ guic kɔn Riɛk Macar ya jek ɛ cɛn ni nɛ cɛn ti a lɛl ɛ jek. No, ciɛ jɛn. I'm right like this, take a failure kä politic. Ku ji̱n wi̱ni a jek bi nyuur nyuur thim lɛdi ɛ baŋ ba. Nɛ mɛ generation da. La ta, la take a time ku generation bɛ ben. Bikɛ duɔt lat, bikɛ duɔt tok. But community dan min thoŋ kɔn. Generation kä politic te tok politic kä community kä Nuɛri kɔn. A jɛn kä ni moc kɔn a juey. They are not even fitting to be politician. Generational politic. Ki generational politician kä kɔn. They are the problem. Ku kual youth ni kɛ ko bikɛ dhɔr in destroy. Ala central power kä Nuɛr kɛɛliw ci ja̱a̱ŋ la moc homework. Kua ga, ba gat kam dhɔriɛn, ba gat lɔɔkä ba kan. Bi kɛn youth ba wä dhɔriɛn, bi kɛn dhɔriɛn, ba dhɔriɛn destroy. Ba gat ga wär kan, you know, the same thing. Wä nɛ kä lak, wä kä thiɛŋ, wä kä Ji̱kɛny, wä kä lak. I mean, wä kä Bul, wä kä Jagɛy. A jɛn wee kual youth gua̱n tɛɛr raan kuur nɛ central power gua̱n diaal kä Nuɛr kuur. A jɛn bɛ raan nööŋ dhɔr mɔ. But that is the divide and rule politic. Min ti ni ŋuan ŋa̱c. Bi ram kɛl bɛ cu kac dɔŋ nhɔk ni yɛ Salva Kiir. But ciɛ ŋäc youth ni yagen bɛ dhɔriɛn bɛ will destroy. So politic kua play du goal. Mi bi succeed politic bi using ka dhɔr tɔ against their own community. Bi wä nyieny gaŋ kɛn power. Nɔmɔ a jɛn lɛ rɔɔdɛ kä dhɔran kä rɔɔdɛ min guic jɛ tämɛ. Ku kɛn la go̱o̱r ku ba ko̱r riet kɔn. Bä lɔcdan cu waŋ rɔ ban cu yieth kärɔ. Ban mi yin politician bi wä dɔŋ bi lat duɔɔp mɔ yi mi gɔaa. Mi ci yin politician bi wä dɔŋ thuɔk. No. Gua̱n tɛɛr mi pɛl pɛl la ja go̱o̱r wä nɛ bä. Ni tek, ni community mi tek issue jɛ kä politic. Bɛ kɛ go̱o̱r bɛ kɛ youth. Bikɛ na, bɛ na kuɔth kärɔ. Derɛ lɔ kuɔth kärɔ. Derɛ Ji̱kɛny kuɔth kärɔ. Derɛ Gawat kuɔth kärɔ. Derɛ la kuɔth kärɔ. Derɛ Bul kuɔth kärɔ. That is the politic. In la go̱o̱r gua̱n tɛɛr ku bɛ nɛy de community mi guic jɛ tek issue kɛ jɛ. Bɛ kɛ go̱o̱r bɛ kɛ kuɔth kɛ du to goal. In ku la guic kä media tëë ni la ruac ku nɛ ɛ Ji̱kɛny ŋu, ɛ Lɔw ɛ ŋu tɔ̱tɔ̱ kɔn diaal. Ci language mi gɔaa. Ɛ jɛn language kual go̱o̱r ɛ gua̱n tɛɛr ku bɛ kɔn kul kuɔth kärɔ dan banɛ the main focus dan banɛ cu pɛl. Banɛ cu luny kam ni kɔn. How did he cuɔ̱ŋ kä this kind of language? Kä jɛn go̱o̱r kä politic la mi ti la politic kä community guic jɛ bum, guic jɛ bum. La kuɔth kɛ nɛkɛ. Community ɛn bum. Bum kɛ dup di go̱o̱r. Cuŋ kɔn kä political, kä democracy. We are strong. Kä nhɔk kɔn thuk duël diaal ku Nuɛri ti kɛ good position. Ti kɔn kɛ ko̱r. Ŋuan kɔn. So ti kɔn kɛ power dup di go̱o̱r. Ca go̱r ɛ wä ban tekä power kɛ guic kɛ jɛ dual kɔn, dual na thok, dual kɛ kɔn. Mi wä kɔn ben kä leadership power. Bi kɛn guic Nuääri ba nhɔk ni leadership diɛn ji̱ South Sudan. A jɛn kul guic kä Equatoria ni diaal cuŋ ɛ kɔn kɛɛl. Nhɔk ni Nuääri. Kɛ ɣöö ti kɔn kɛ democracy agenda. Kä kɛ nhɔk kɛn democracy. A jɛn kul guic Equatoria ni cuŋ ɛ kɔn kɛɛl. Mi ci language, mi ci tëkɛ ram ruac kä social media, mi ram mi kut ɛ jim support.